Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Roda Viral banmandum, Roda Viral membuat saboh program seperti biasa jih tawawancarai deungon salah sidroe Bang Alim Jeumpa, sidroe pemerhati budaya serta pegiat media nyang gobnyan geubangun saboh channel, yaitu channel Saleuem Pujangga. Salam Pujangga. Salam Pujangga. Bergerak di bidang budaya. Di bidang budaya. Sekaligus dengan sejarah. Jadi dalam hai nyan, Bang kon, peureulée Roda Viral teupeue beserta generasi muda jinoenyoe nyang toh kon saboh rahsia lé secara terang-terangan bak media ajakan-ajakan baik ureuëng dalam nanggroe maupun di luwa nanggroe, di luwa daerah Aceh, bahwa sajih mengajak Aceh nyoe untuk kembali lom kepada konflik. Padahai inoenyoe ateueh nyoe kon dalam keadaan damai, ka leubeh kureueng ka memasuki 16 tahun perdamaian. Jadi di sinoe na ureuëng nyang tem ikot, nyang meupeuleugoe, dan na cit nyang hana. Jadi, nyang jelas generasi muda nyoe akan mudah teupeungaruh apabila hana iteupeue. Dan memang hana iteupeue jih pakiban sakét mangat jih udeb di dalam konflik bersenjata. Maka, nibak kesempatan nyoe neubri pandangan ataupun pengalaman sejarah, jeuet keu takheun saboh sejarah ketika konflik melanda Aceh. Jadi, abang jelaskan ilée pengalaman-pengalaman dan susah ngon seunang jih, nyang jeulaih jih susah pada masa konflik nyan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi meunoe, boh tuba rasa, boh tuba rasôn. Nyang gohlom rasa, lakée rasa. Nyang ka rasa, lakée amphon. Oh, meunan keuh tampilan jih. Meunan tampilan jih. Ya, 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 ya. Jadi, le taleungoe-leungoe inoenyoe, dari peunan konflik lom, angkat senjata lom pulang keu pulen. Ya. Padahal, berarti lôn peugah lah pakiban pahit geutir jih. Nah, masa konflik. Namanya saja konflik bersenjata. Konflik bersenjata. Artinya, ketika senjata berbicara, nyan hana lé pengadilan, hana lé hukum. Ya, ya, ya. Karena lôn sidroe nyang merasakan. Bak saboh uroe, nyoe kupeugah mantong nyang rayeuk-rayeuk mantong. Ya, ya. Meunyoe nyang halôh-halôh tahan pukul, Aceh tahan pukul, Aceh tahan pukul, nyan cit ka mandum merasakan. Cit na bacut sapo merasakan. Cit na rata, mandum tahan pukul. Ya, ya, ya. Jadi ketika tabaca bak boh media, orang Aceh tahan pukul, bukon arti kata nyan tanyoe peunan na ileumé, oh dipoh hana teupeurasa. Hana sakét, hana patah. Pi kon nyan maksud jih. Oh dipoh teun mantong. Anjir bala. Nyan nyang keu tahan pukul. Nyan nyang keu tahan pukul. Padahai kon tahan pukul laén, reumok. Seperti lôn tuan rasa. Bak saboh uroe. Nyoe lôn bri keupada soe-soe nyang kalon Roda Viral nyoe, supaya na kujok saboh peungalaman. Sesuatu tanyoe pakat nyang ka lheueh bersama, kalau ingin tatuka, mupakat lom. Betul, betul. Bak saboh uroe ka lheueh pakat ngon keuluwarga untuk jak peusijuek ureuëng ban woe nyang ka gadôh 3 thon nampak gadôh, ka gadôh. Tiba-tiba woe. Ya, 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 ya. Woe lam konflik nyang meunoe. Teusangka cit ka habéh. Ya, ya, ya. Woe meunoe beudôh lé kamoe nyang toe syedara meunoe, koh kamoe jak peusijuek. Ka lheueh pakat uroe Jumaat. Tiba-tiba tanpa ada mupakat kembali, ka dipercepat. Ka hana trok, hana jan lé trok uroe Jumaat. Hana jan trok uroe Jumaat. Dipercepat tanpa musyawarah lom. Tiba-tiba trok kabar dari si empunya nyang wateuh daripada nyang meunoe, nyang terakhir ketua nyang meunoe. Sigoe beungoh tajak peusijuek juga deh. Bah, tapi uroe Jumaat, wah hana takata tuka. Alah, nyoe apabila lagée nyoe cerita, nyoe na bahaya. Ternyata beutôi na. Ya, ya, ya. Jak. Jak meunoe, lôn tuan meunoe, lheueh peusijuek hana mangat, lagée seperti na geutaran. Ya, ya, ya. Ka keu meunoe, kuduek-duek aku u luwa. Kudeungoe su beudé. Keunoe blah keunoe potong. Ya, ya, ya. Teumpat kamoe jih nyoe, arah-arah keunoe lu teungoh. Kamoe peusijuek meunoe. Teumpat, lokasi. Lokasi peusijuek meunoe. Teudeungoe keunoe potong. Wuh, nyan nyang ka. Berarti itulah getaran hatiku. Nah, pas. Lôn tuan meunoe cok gari, kutinggai laju ureuëng peunan alah meupeusijuek meunoe, kuwoe ju. Begitu kuwoe teumpat lôn tuan keunoe daerah gampông, gohlom trok lom rumoh, teudeungoe keu su aka, sang-sang cit bak binéh iku, meunan keu su aka raya jih. Teunyata na kontak u likot ulôn keudeh meunoe. Kontak seunjata. Bak lokasi daerah. Hana jiôh ngon lokasi nyang meunoe. Oh. Kontak seunjata. Ya, ya. Beureubu teungoh kontak nyang meunoe ulôn kuwoe watèe nyan peunan berbarengan kontak deungon ulôn woe meunoe. Rupa jih mencurigakan. Seolah-olah bang teupeue. Ya, ya, ya. Padahai ulôn kuwoe meunoe keuleungoe su beudé phon meunoe nyang jiôh meunoe. Nyang jiôh meunoe kontak peue khusus? Pembersihan rupa jih. Ya. Watèe lewat TNI, jih na pembersihan. Ya, ya, tembak acak-acak. Ah, acak-acak. Apabila na peue-peue teuk, pembersihan. Untuk daerah teumpat nyang meunoe, ternyata keunan ka biet-biet. Na penghadangan. Oh. Nyan, kon hana tateupeue. Ya, ya. Ulôn kuplueng ju kuwoe, bang woe ulôn, karena na aneuk rumoh. Nyang dua jih. Teungoh klik-klik cawok ayah. Ya, ya, ya. Jadi, lheueh nyan meunoe, paneuk ceurita, trok rumoh, kuleumo ngon aneuk bandua meunoe, kupagut bandua, aneuk mantong cutek. Mantong meulôn-meulôn bandua aneuk inong. Ya, ya. Kupagut keunoe, deungoe seperti gudung, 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 gudung. Paneuk ceurita, lheueh peunan aman beudé, aman beudé, trok lah ulôn keunong lé jak cok ulôn. Ha, oh jak cok ulôn, hasil ulôn jak cok meunoe, jadi luar biasa. Luar biasa. Lagèe cerita awai meunoe tahan pukul meunoe. Tahan pukul mantong. Ya, khusus tahan pukul. Tanpa ada periksa apapun. Memang kalau dalam konflik, cit ka hal lagèe nyan hana huköm. Ya, ya, ya. Ya, hana huköm. Jadi, takheun alah ulôn hana beusalah, hana soe leungoe hana beusalah. Ulôn hana soe pih leungoe hana nyang meunoe. Teutap nyang tanyoe ateueh nama kaum Aceh dianggap GAM mandum. Ya. Dianggap GAM mandum. Meunyoe kon GAM, pelindung GAM. Meunyoe kon pelindung GAM, pageue GAM. Meunyoe kon pageue GAM, keluarga GAM. Keluarga GAM. Ya. Meunyoe kon keluarga GAM, peue peugah, rakyat GAM. Pokok mandum terlibat. Mandum terlibat. Ha, jadi takheun ulôn hai terlibat. Tasandang peunan warga Aceh. Ya, betul, betul. Ha, akhir jih, jadi lôn tuan, babah hana bisa peunan buka lé, seulama 3 buleuen hana bisa buka babah. Pasal pajoh bu culok hana bacut-bacut. Óh lheueh nyan geuleunyueng hana bisa meulingoe su rayeuk-rayeuk. Ya, ya, ya. Kalau nyang bisa beubisik mantong. Nyan mata langsung lagèe 'oh takalon lagèe ramé-ramé ureueng. Nyan akibat nyang meunoe. Akibat daripada kana kontak senjata nyang meunoe. Jadi lagèe nyan keuh sahabat Roda Viral. Jadi dalam hai nyoe kon geutanyoe meungungkit-ungkit luka lama, tetapi jeuet keu pandangan nyoe keuh model-model jih udeb tanyoe dalam konflik. Dalam konflik. Jadi nyoe secara mental lagèe nyoe nyang abang rasakan. Secara materi? Kalau secara materi, nyan. Kalau dalam konflik, konflik itu kan perang. Ha. Ya, ya. Jadi, siapa yang kuat, itu yang dapat. Jadi, keunan kalau dalam konflik, berlakulah homo homini lupus. Peue makna nyan? Berlaku hukum rimba. Ya, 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 ya. Kalau saya kuat, saya ambil punya saudara, saya bisa menuntut. Ha, akhir jih, rumoh lôn jeuet laju keu peunan milék konflik. Milék konflik. Istilah lagèe nyoe milék konflik. Kalau ulôn awai dicok, awai ulôn dikonflik oleh yang dari, tapeugah dari Aceh, berarti kon ka milék konflik Aceh. Konflik Aceh. Kalau awai dicok oleh konflik nyang blah RI, bak RI, ka keu konflik blah RI. RI, ya. Jadi, inoe nyoe, cuman kadang-kadang cuman 1% nyang hana bisa dicok, nyang hana dicok lé konflik di blah, peunan blah RI. Kenapa? Dasarnya meunoe ureueng Aceh. Atas nama ureueng Aceh, mandum GAM. Ya, ya, ya. Maka lôn tuan, ketika rumoh lôn tuan diduduki jih keu pos, ulôn na basrah mantong. Berarti cit langsung duek awak nyan keunan. Langsung duek keunan. Pos, pos. Ha. Jadi, ketika na ureueng teumanyong, na ureueng teumanyong, "Ai, peunan Alem Jeumpa, pakiban kah rumoh dicok?" Memang tuntutan. Memang cit lagèe nyan. Maka, adak jeuet, bèk-bèk konflik. Ya, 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 ya. Nyan, bèk-bèk konflik. Tapi itu nyang penting, penting tan tutut. Penting tan tutut, adak jeuet. Ha, singoh keutika singoh na penyelesaian, seperti lagèe nyoe ka damai, maka tanyoe bèk talakèe lé konflik. Gét damai lah tamita solusi.